Ntev tau niag tub sab na, lawv tim niag qaib no, puab tim niag qaib los qaib me. Tiam sis mas nws yeej tsis lees tias nws yog qaib no, nws lees tias yog no. Nws twb yuam kev no, ces yog tias nws zoo no ces tej zaum cov kwv tij yeej tso nws thiab. Tub sab no na. Peb mas, yog. Hmo no lawv ntes tau tub sab na cov kwv tij na. Thaj tsam no yog 9 teev tsaus ntuj los yog no 21 teev thaum tsaus ntuj na. Lawv muab nws khi rau tus ncej no na. Tus tij laug no yeej tsis kam lees tus tub sab, xyov nws ua cas. Lawv yuav tej neeg zov nws coob, thaj tsam no ntiav tsaus ntuj lawm tej tus qw toj toj puag nrad. Pab no pab riam. Yog haus yeeb thiab no. Nej pom lawv zov zov nws no. Tiam sis no, tij laug, yog koj lam lees koj lub txim thiab lawv siab ntev lawv muab koj tso me ntsis es peb cov kwv peb pab koj thov thiab. Koj hais ib los tias tsis txhaum tib txhaum es thov lawv siab ntev no mas. Yog lo lus no hais tsis tau thiab es koj ua tub sab tus neeg dab tsi mas los. Tij laug, thov tso ntsis, tsis txhaum los txhaum, thov tso me ntsis seb mob dhau los. Tsis txhaum los txhaum, txhaum thov tso me ntsis na, mob dhau los. Mob hais tias mob no yus pheej tuaj mus ua tub sab ua tsi. Thov tso me ntsis, mus nyiag tej mab sua. Thov tso me. Tsis txhaum los txhaum lawm, yuav tsum lees yus kev txhaum thiaj txo, koj yus tsis lees ces lawv muab ncaws tuag xwb. Mob, tso me ntsis xwb, tsis tso, tso xoob so na. Thov tso me ntsis, mob dhau. Khi no thiab. Toj tus no mas lawv khi raws li khi. Luag twb nco ntsoov yus mus muab qaib na, luag hais yus twb tsis lees. Tsis tso li lauj na. Kuv ua txiv nyob no kuv hais li ntawd ces ua li ntawd. Peb cov kas thab ham no peb yeej ua hais li cas ces ua li ntawd. Tsis kam tso li na. Thaum luag ua luag niam hlub koj los ua cas? Zoo zoo qhov no nws ntes li no xwb kuv yeej tsis kom nej muab nws ntaus na. Tus tub sab no nws yeej thov kawg kiag thiab, tiam sis nws tsis kam lees ces lawv tsis kam tso nws li. Nws kav tsij soj mus saib seb tom ntej no ib chim seb hais li cas, yog tias muaj kwv tij tuaj lav no los mam li muab nws tso. Rau qhov hnub nws twb nyiag lawv cov qaib lawm, tsis paub tias nyiag pes tsawg tus hauv lub zos no na. Cov kwv tij, cov tuab neeg raug nyiag qaib lawv tuaj coob kawg, thaj tsam no tuaj zov. Ua yog thov tiag thov tiag seb lawv puas pab mas. Tav ces yus swb ces yus tau thov ne. Thov tso me ntsis os. Coj los koj puas haus nees koj thiaj tuaj muab lawv qaib mas. Tab.